et politsei seda ei filminud, jah, aga see on minu arust ka, see on käega löödud, no ma näen see, käekuju on see, käekuju, jah, niimoodi lüüa. Rusikaga täiesti juustama. No suur käsi peab olema, no. Sellepärast ma imestan, et see noh, treenima peab, noh, tavaline mingi, tava vend ei löö käega niimoodi, no see on oma käeluu või niimoodi. See on tugev, leis. Üllatki tugevad uksed on, jah, aga see pali, jah, sinna paugu ära ja see... No võiks siia märgid ja proovida, kas ma löön, aga mitte täna, no. Kui see nagu nii maha kandmisel läheb, võibolla ei lähe ka, no, see pahtel peale. Sa võib proovida, jah. No praegust või? Oma käega proovida, kes sa suudad... Või kes selle kirja paneb? Mis asja? Kui ma löön seda? Kuu kirja? No kui temale lööb mina ka, no. See jääb auks siia, jah. Ei jää, jah. Teine auks ja kõrvale, jah. Ma tahan pausi panna.